Nis, tá an písa mhata I dhéanamh leat, ach ar an gédul sios bhfuilm dul siar dhéanamh ar na héanamh tóis, an milliméadar, an centiméadar, an méadar agus an kiloméadar. Bíonn na tóis sin anna háchtach I ggóthaíochs an Taisteal. Cuí leat 100 milliméadar in 1 centiméadar a bháin. Thana chun é seo a chomhramh libh anois. So, féach ar na línte idir an náid agus an héan an sa. So tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá 10 milliméadar in 1 centiméadar a bháin. Céirt féin bataméadar an son, 100 centiméadar atá sa batavéadar. Tá 100 centiméadar sa bhéadar. Agus níos a bhó fiú an kiloméadar, 100 méadar in 1 kiloméadar. An ceart agat 1000 méadar in 1 kiloméadar a bháin. Nis, tá muid chun fechant ar léir scoil siimplí den bhaile mór. Ar thaobh na lámha clé an son, tá mo cheachsa. Tá stad an bhos an sa, tá an scoil áid rítháchtach an sa, an stáisiún dóitáin an sa, agus an olmharige. Nis, ba bhailm sa dul ó mo cheachsa go dtí stad an bhos. Tógann sé 750 méadar an tuair sin a dhéanamh. Gád am dul sa cháirlinn é sin a dhéanamh. Ní gá, bhein in ann é sin a hiúil go héasca. Ach gan áras caithfidh mé an bus a thógant le dul go dtí an scoil, mar turas 2 kiloméadar 690 méadar atá an son. Nadidir céco ada de thuras a bheith ann ó mo cheachsa go dtí an scoil ina iomlán. Tá muid chun an som I dhéanamh anois. So chuir míad 2 kiloméadar 690 méadar ar bár. Nócha méadar. Agus chuir mé an 750 leis an sin. Ceart go leor. Nis, náid agus a náid sin a náid gan áras, 9 agus a 5 sin a 40, 6 agus a 7 móda a 1 sin a 40 a ríist, agus 2 agus a 1 sin a 3. So an turas ó mo cheachsa go dtí an scoil sin 3 kiloméadar, 410 méadar san iomlán. Ceart go leor? Nina míad ceanna bhain eile? Dina míad, anna bha. Nis, dúirt mam lom gur bhaile hí dul chuig an olmharige tar éis na scoile. Mar sin, chahamíd an fad seo, kiloméadar a bháin 580 méadar, a chur leis an bhad sa, 2 kiloméadar 450 méadar. Mar sin, kiloméadar a bháin, agus 580 méadar. Chuir míad é sin le seo, 2 kiloméadar 450 méadar. Dina míad é seo a chuir le chéile, seo a 5, náid agus 5 sin a 5, 8 agus a náid sin a 8, 5 agus a 4 sin a 9, 1 agus a 2 sin a 3. So 3 kiloméadar 980 méadar. So beagnach 4 kiloméadar san iomlán. Nina míis ceann anna hapig béidir? Dina míis. So ba bhailm dul ó mo cheachsa go dtí an olmharige an bailach seo. So an rud gur gáda a dhéanamh ná 750 méadar agus 700 méadar a chuir le chéile. Mar sin, 750 méadar, móda 700. So, náid agus a náid, sin a náid, 5 agus a náid, sin a 5, 7 agus a 7 cad é sin, sin 40. Mar sin féach cad a chuirlíons. Tá 1 kiloméadar 450 méadar de thuras déanta a gom ó mo cheachsa go dtí an olmharige.